Kalan di'ak maluk haree-na'in sira, hamutuk fali ho ami iha STL News. Maluk sira, oras daudaun ami iha Brunei Darussalam. Hakarak mós informa ba ita-boot sira katak oras ne'e daudaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho nia delegasaun to'o ona iha Brunei Darussalam. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kle'an liután, ami lori ita-boot sira ba akompaña direta. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun to'o ona iha Brunei Darussalam. Viajen Estadu ba iha Brunei Darussalam, tanba hetan konvite husi Majestade Hasani Brunei Darussalam nian. Prezidente Repúblika hateten, nasaun Brunei hanesan nasaun ne'ebé primeiru estabelese relasaun diplomátika ho Timor-Leste, bainhira Timor-Leste hetan nia independénsia. Nia hatutan Majestade Hassan belun di'ak ho Timor-Leste, tanba ne'e Prezidente Repúblika sei servisu hamutuk atu habela relasaun rai-rua. Prezidente Repúblika mós sei hala'o sorumutu ida ho Majestade Sultanu iha Serani Laila Kencana, Istana Nur Iman. Durante vizita ne'e, Prezidente ho Majestade sei testemuña asinatura memorandu entendimentu ida kona-ba mobilidade traballu, hodi permite timoroan sira ne'ebé elejivel atu servisu iha indústria sira iha Brunei Darussalam. Prezidente Repúblika mós sei hala'o palestra iha Universidade Brunei Darussalam, ho tema Timor-Leste nia viajen difisil ba nasaun viziñu, ho ninia trajetória ekonómiku sosiál. Husi Brunei Darussalam, Emerenciana Pinto, STL News.